Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh. A'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlilhu fala hadiya lahu. Wa asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Wa asyhadu anna Muhammadan 'abduhu wa rasuluhu alladzi la nabiyya wa la rasula ba'da. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Ya ayyuhalladzina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Alhamdulillahirabbil alamin. Hadirin sekalian, ibu-ibu, bapak-bapak, rekan-rekan sekalian rahimani wa rahimakumullah. Segala puji bagi Allah Subhanahu wa taala. Monggo kula panjenengan sami tansah ngujukaken rasa syukur dumateng Allah Subhanahu wa taala ingkang paring sedaya nikmat apapun yang sembarang wonten ing donya punika saged awujud sehat. Karena sehat itu mahal dan sehat itu kalau ditakar dengan kekayaan tidak bisa. Sehat punika rezekinipun Allah Subhanahu wa taala. Olahraga, dokter, rumah sakit, perawat, obat, apotek dan lain-lain itu hanya sarana untuk mencari kesehatan. Namun Allah taala ingkang paring kesehatan. Pak Dahlan Iskan, seorang pengusaha media massa terkenal, piyambakipun nate gerah stroke lengan kiri atau lengan kanan, ngapunten nggih. Jadi pada waktu itu kemudian dibawa ke rumah sakit di luar negeri, kemudian dioperasi, sembuh. Operasi niku carane adalah mengganti satu otot yang panjangnya kira-kira 50 cm di lengan kiri atau lengan kanan. Nggih, 50 cm, habis biaya pinten? 500 miliar. Nggih, niku 500 miliar itu untuk mengganti otot yang panjangnya 50 cm. Berarti nek sesenti regane pinten? 10 yuta. Sedangkan urat di tubuh kita itu diperkirakan oleh para ahli kalau diukur diurutke satu persatu kira-kira di dalam tubuh kita itu ada urat yang panjangnya sekitar 2,5 kilometer. Jadi badan kita niku nek dihitung dengan nilai kesehatan harganya lebih dari 2.000 miliar rupiah, ibu-ibu bapak. Jadi rezekinya Allah itu banyak sekali, hanya memang sebagian besar manusia tidak bisa bersyukur. Mungkin-mungkin kalau panjenengan sami menjadi orang-orang yang pandai bersyukur dengan nikmat Allah Subhanahu wa taala. Dos pundi carane dadi wong takwa. Nggih. Allah punika tidak menuntut kita macam-macam. Nek kowe kepengin mlebu swarga kudu bagus. Wah, mboten. Mangke sing rupane ora bagus cilaka niku mangke. Nek kue kepengen mlebu swarga kudu langsing ora oleh lemu. Waduh. Bagi ibu-ibu susah niku nggih. Siksaan tersendiri. Allah hanya meminta agar kita ini menjadi orang-orang yang bertakwa kepada Allah Subhanahu wa taala. Langkung-langkung malih. Ibu-ibu, bapak-bapak, hadirin Allah wa iyyakum, ketakwaan kita ini yang nanti akan mengikat persaudaraan kita. Dados menawi kula panjenengan sami mesti kepengin nggih, ora mungkin ora kepengin.
Namung menawi kula panjenengan sami kepengin benjang wonten ing yaumul akhir, wonten ing donya dikelempakaken oleh Allah Subhanahu wa taala dengan kebahagiaan, dan di hari kiamat kelak pun kita dikumpulkan bersama dengan keluarga kita dengan kebahagiaan, syaratipun namung setunggal. Apa itu? Menjadi orang-orang yang bertakwa kepada Allah. Nggih, wong takwa niku ya salat. Sing penting atine apik, Mas. Aku ora salati ora apa-apa. Sing penting atine apik. Sing penting tresna karo Gusti Allah. Aku kon poso wegah. Sing penting atine apik. Sing penting kula tresna kali Allah taala. Bener mboten? Mboten. Mboten bener niku. Contoh ibu-ibu niki nyuwun ngapunten nggih. Niki kula pun nate Ramadan kala wingi ngisi pengawasan di salah satu masjid wonten ing celak Kuncen nggih. Terus pas pengawasan itu kita membicarakan tentang mencintai Allah Subhanahu wa taala. Lajeng saya bertanya kepada jamaah masjid, "Bapak-bapak, menawi panjenengan menikah dengan seorang istri." Ini anak contohnya istri nggih. Pramila kula nyuwun ngapunten kepada ibu-ibu. Bapak-bapak, menawi panjenengan menikah dengan seorang wanita, seorang istri yang istri panjenengan itu kuatannya mencintai panjenengan setengah mati mungkin wis. Nek cinta matian ora mungkin nggih, cinta saiki langsung mati ora pengen niki nggih to. Setengah mati. Ya. Cintanya luar biasa. Nggih, pokoknya pakne I love you wis pokoknya nggih. Ya. Hanya engkau yang ada di dalam rumahku, di dalam hati ora oleh, harus ada Allah Subhanahu wa taala. Pokoknya mencintai suaminya luar biasa. Ning masalahe nggih, bapak-bapak. Ini pertanyaannya ke bapak-bapak waktu itu kula tasih kemutan. Ming masalahe istri yang katanya mencintai suaminya niku nek kon gawe wedang kopi wegah. Kon umbah-umbah wegah. Kon dulang anake wegah. Kon ngeterke sekolah wegah, kon nyetelika wegah, kon nyapu wegah, kon mangsak ya wegah, nek bojone kesel kon mijeti ya wegah, pokoke isine ming wegah karo wegah karo wegah. Sing penting kan tresno kepada panjenengan, Pak nih. Pertanyaannya kemudian nek misalkan istri panjenengan ngoten niku ajeng jenengan kapake. Itu ada seorang simbah duduk di depan saya, nggih ten ngajengan mimbar niku bengok. Kula guwang, Pak. Tenanan niku Ibu. Ya. Kenapa? Karena kalau orang mencintai kok dikongkon wegah karo wegah, maka cintanya palsu. Nggih. Orang mencintai Allah sing penting kula tresna kalih Gusti Allah ning kon salat wegah cintanya palsu. Ngoten kok kepengin mlebu swarga paling dhuwur nggih. Meksa banget niku. Ibu-ibu, bapak-bapak dinarsadani Allah wa iyyakum, kula ngajengaken atur wau. Kita ini kalau kepengin dikumpulkan oleh Allah sampai hari kiamat kelak, syaratnya satu saja. Menjadi orang yang bertakwa. Takwa punika taat mituhu dumateng Allah, menawi dawuh kita taati. Kalau Allah melarang kita, kita tinggalkan larangan Allah Subhanahu wa taala. Dengan saged bika wonten ing surat Az-Zukhruf ayatnya 67. Nggih. Surat Az-Zukhruf punika surat yang ke-43 ayat ke-67. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Al-akhillau yawma idzin ba'duhum li ba'din adu illal muttaqin. Allah taala ngendika al-akhilla, segala macam persaudaraan, kekancan, bapak, ibu dengan anaknya, seorang manusia dengan tetangganya, seorang lelaki atau wanita dengan teman akrabnya, rencang bisnis, apalagi teman sekolah, konco, dolan dan lain-lain itu besok di hari kiamat satu dengan yang lain akan menjadi musuh. Ayal-ayalan, saling menjatuhkan. Illal muttaqin,
kecuali orang-orang yang bertakwa kepada Allah, kecuali orang-orang yang taat mituhu dumateng Allah Subhanahu wa taala. Lambok tresnane seorang ibu kepada anake kaya ngopo nek ibune salat ya wegah, anake kon salat ya wegah, poso ya ora gelem, itu pasti dipisah oleh Allah. Benjang wonten ing yaumul akhir mesti ayel-ayelan, padu ibu-ibu. Sahabat Ali bin Abi Thalib radhiyallahu anhu pramila ngemutaken ketika menafsirkan ayat ini, beliau bercerita, nggih, sahabat Ali bin Abi Thalib radhiyallahu anhu menika ngendika, panjenengan saged bika di dalam kitab tafsir Ibnu Katsir ketika menerangkan surat Az-Zukhruf ayat 67 ini. Sahabat Ali bin Abi Thalib cirios bilih benjang wonten ing yaumul akhir. Oh nyuwun ngapunten, kalau ada seorang mukmin bersaudara bapak dengan anaknya, bapaknya sregep ngibadah, anake sregep ngibadah, kanca dolan ning padha-padha sregep ngibadah, kanca bisnis tapi sama-sama sregep ngibadah, kanca rondo ya ahli ngibadah kabeh, maka kalau salah seorang di antara mereka meninggal, kemudian Allah memperlihatkan surganya, seneng banget. Nggih, memperlihatkan surganya. Maka orang yang mati itu berdoa, wahai Allah, sungguh Engkau telah memberikan nikmat kepadaku dengan nikmat yang sangat besar. Kenapa? Mboten mlebu swarga, mboten mlebu neraka, langsung melihat surganya. Maka yang dia ingat pertama kali sinten? Koncone sing podo-podo takwa, sing podo-podo sregep ngaji, sing podo-podo sregep sholat. Kalau dia punya keluarga, maka yang dia ingat pertama kali adalah keluarganya sing podo-podo ahli ibadah. Lajeng tiyang punika ndonga, wahai Allah, aku mohon di dunia aku punya teman akrab yang sama-sama rajin beribadah. Maka aku mohon kepadamu wahai Allah, jagalah dia, berikan dia petunjuk sampai dia mati, sehingga ketika dia nanti mati dia bisa melihat surga sebagaimana aku melihat surga hari ini. Niku nek sing mati podo-podo wong soleh, suaminya soleh, istrinya solehah, begitu nanti salah seorang di antara mereka meninggal, maka doa pertama setelah melihat surganya itu mendoakan orang yang terdekat yang sama-sama ahli ibadah. Kenapa begitu? Mereka mengatakan, wahai Allah, karena orang-orang itu adalah orang-orang yang mengajakku untuk mentaatimu, mengajak aku untuk menjauhi maksiat. Maka jagalah dia wahai Allah, berikanlah dia petunjuk sehingga nanti dia mati dalam keadaan menjadi orang soleh dan dia melihat surga sebagaimana aku hari ini melihat surga. Swalike ibu-ibu nek ana wong sing padha-padha elek ahli maksiat. Nyuwun ngapunten nggih, ahli maksiat niku mboten namung wong seneng mabuk. Nggih, wong seneng mabuk niku ahli maksiat, nggih. Ahli maksiat punika mboten namung wong sing gaweane maling, nyuwun ngapunten. Nggih, wong gaweane maling niku ahli maksiat. Ming ahli maksiat yang lain niku wong sing menawi dipun dawuhi Allah ora tau gelem nglakoni niku wau lho. Kon salat wegah, kon poso wegah, kon ngaji ya wegah, sugih kon sedekah ya wegah. Pokoknya sing wegah karo wegah karo wegah karo wegah. Nggih. Apa kata sahabat Ali bin Abi Thalib radhiyallahu anhu, kalau ada orang-orang ahli maksiat yang mati dan dia punya teman-teman sing ahli maksiat kabeh masih hidup di dunia, maka dia berdoa. Kenapa? Karena begitu dia mati dia melihat nerakanya, meskipun neraka itu akan dimasuki besok di hari kiamat. Sekedap kula berhenti sebentar, kula duwe cerios Bapak Ibu-ibu. Di dekat sekolahan nilare kula nggih wonten ing celak Jalan Parangtritis mriku itu ada dulu, saya tahu orangnya ming ora kenal wong, ora kenal jenenge. Ming kula asring ketemu dengan masnya niki. Nggih, Bapak Ibu-ibu, masih muda mungkin usianya sekitar 48 tahun mungkin, meninggal. Nggih. Sing nglayat niku ceritane rencang kula yang tinggal di kampung itu, niku sing layat ewon, mungkin diperkirakan wong 2000.
Ini yang hadir berapa ini? Paling 500-600 loh nih. Sing layat niku diperkirakan wong 2000 ibu-ibu. Sing criyos rencang kula. Seneng mboten ana wong mati sing layat wah banget sing delok seneng. Ning jebule wong 2000 niku tidak ada satupun yang menyolatkan. Wis cilaka to ngopo? Mungkin kuantane preman kabeh. Nggih, itu rencang kula criyos sampai ketika bapak niku meninggal kemudian dilayati wong akeh. Keluarganya datang ke anak-anak masjid nangis-nangis nyuwun kok nyolatke. Saestu Pak tolong mas, tolong mas, karo nangis-nangis itu minta disolatkan. Kenapa? Orang sekian banyak ini ora ana sing salat. Muslim lho ngakune niku. Nek wong selain Islam ya sak karepmu nggih to. Niki wong Islam ya. Sampai akhirnya dari 2000 orang itu sing nyolatke ming cah 6. Udu wong bocah. Kenapa? Anak masjid sing wau lho disuwun nganti nangis-nangis menyolatke, akhirnya yang menyolatkan ya hanya 6 anak muda yang menyolatkan orang itu. Kembali ke bicaraan. Menawi wonten ahli maksiat sing mati duwe kanca, duwe keluarga, duwe sedulur padha-padha ahli maksiat, dan begitu orang ini mati melihat nerakanya, orang ini berdoa matur, wahai Allah, aku punya teman-teman di hidup dunia, mereka masih hidup. Mereka dulu yang mengajakku bermaksiat, mereka dulu orang yang melarangku untuk mentaatimu, maka wahai Allah aku mohon kepadamu jangan engkau berikan petunjuk kepada orang itu sampai mereka mati, agar mereka juga melihat neraka sebagaimana aku hari ini melihat neraka. Nggih, ibu-ibu, bapak-bapak. Hadis ini marfu'. Kenapa? Karena sahabat Ali kalau menceritakan tentang perkara yang gaib itu pasti adalah hadis Rasul kita Muhammad SAW hanya menggunakan bahasanya para sahabat. Ya, maknanya pun menapa kalau kita kepengen dijaga oleh Allah Ta'ala agar kita selalu berkumpul bersama dengan anak-anak kita, maka caranya nggih monggo kula panjenengan sami beribadah taat kepada Allah, keluargane diajak. Nek duwe kanca akrab ya kanca akrabe diajak. Kalau punya rekan bisnis yang sangat dekat, diajak ngibadah. Ya, wow lho kula matur, tidak ada prinsip sing penting atine apik Mas, sing penting kula niku tresna saestu kalih Allah Taala. Ning nek dikongkon apa-apa wegah atau tresnane dos pundi? Palsu. Allah Taala paring sabda a'udzubillahi minasyaitonir rajim wonten ing surat Fatir, nyuwun ngapunten. Surat Shofat. Ayatipun ayat 21. Oh, sekedap. Niki ceritane wong elek, critake wong apik sithik nggih. Allah Taala berfirman wonten ing surat At-Tur. Nggih. A'udzubillahi minasyaitonir rajim walladzina amanu wattaba'athum dzurriyyatuhum biiman alhaqna bihim dzurriyyatahum wa ma alatnahum min 'amalihim min syai'. Kullu mri'in bima kasabarohin. Surat At-Tur ayatipun ayat ke-21. Walladzina amanu wattaba'athum dzurriyyatuhum biimanin alhaqna bihim dzurriyyatahum. Walladzina amanu, dan orang-orang yang beriman, wattaba'athum dzurriyyatuhum biimanin, dan anak cucunya mengikuti keimanan seperti orang tuanya. Meskipun keimanan anak cucunya tidak sehebat orang tuanya, alhaqna bihim dzurriyyatahum, maka pasti aku Allah mengumpulkan orang-orang itu bersama dengan anak cucu keturunannya. Nggih, anake, putune, buyute, coanggae, udek-udeke, nggih gantung siwure, kelompok ke kabeh mlebu swarga kabeh. Dan Allah Ta'ala ngendika alhaqna bihim, akan aku pertemukan. Itu maknanya punapa? Kalau ada seorang bapak dan ibu sregep ngibadah, putra-putrane ya sregep ngibadah, mengling ibadah tidak seindah ibadah bapak dan ibunya, maka nanti anak cucunya oleh Allah akan diangkat derajatnya
sejajar dengan surganya bapak dan ibunya. Piye ngoten niku? Ning bapak ibune kudu gelem ngibadah. Nggih. Ngaten ibu-ibu. Sapa sing ora pengen? Jangan sampai kita ini menjadi orang yang hidup di dunia wis kelangan anake, mangkono isih urip. Ngene anake dolan 3 dina pisan bali mulih. Nek bali mulih biasanya mung njaluk duit nggo tuku rokok karo madyang. Bar niku tinggal plencing lunga meneh, bali 5 dina. Ngopo njaluk duit nggo madang karo napa dolan. Bar niku tinggal plencing meneh. Nyuwun ngapunten ibu-ibu, bapak-bapak, anak itu ketika lahir fitrah bocah niku ora ana sing nakal niku bapakne apa ibune. Nggih no. Tetapi seorang anak kecil itu tergantung dengan didikan orang tuanya dan lingkungan. Nggih. Kalau anak dijaga sejak kecil menjadi orang yang soleh, ya sesuk nek gede dadi wong soleh. Kenapa? Karena menjadi anak yang soleh yang berbakti kepada orang tua niku mboten rezeki tiban. Pramila sahabat Umar bin Khattab radhiyallahu anhu punika ngendika, anak punika kalau beribadah kepada Allah rasah diniatke kagem tiyang sepuhipun, maka pasti pahalanya akan sampai kepada orang tuanya. Kenapa? Beliau menyampaikan karena anak yang soleh itu hasil kerja keras orang tua. Dia bukan model rezeki tiban, gitu melaku-melaku tiba-tiba ndelok nang ngisor wit, gitu jebule ana sing bercahaya dicedhai, wah emas niku rezeki tiban. Nggih bapak mlaku-mlaku nggih to agilinggo tiba-tiba di sampingnya ana duit 3 gepok. Wah niki ngimpi kita ngimpi niku nggih. Ngimpi nggih. Nek ora ya metu saka omah nggih to, buka lawang ngarepan omah ana mobil Pajero Sport. Ana STNK-ne, ana BPKB-ne ning jebule ora ana sing duwe. Oh, ngimpi tenanan niku jenenge rezeki nomplok. Nggih. Sedangkan anak yang soleh itu bukan rezeki nomplok. Dia sesuatu yang diusahakan oleh orang tuanya. Ampun ngantos kula panjenengan sami kados dene wau kula matur yang diceritakan oleh Allah wonten ing surat As-Saffat. Surat yang ke-37. Nggih, ayatnya ayat ke-22. Monggo ibu-ibu, bapak-bapak hadirin sadani Allah wa iyyakum kula panjenengan sami berhati-hati. Utawi saya bacakan dari mulai ayat ke-20. A'udzubillahi minasyaitonir rajim wa qalu ya wailana hadza yaumuddin hadza yaumul fasl alladzi kuntum bihi tukadzibun uhsyurul ladzina zalamu wa azwajahum wa ma kanu ya'buduna min dunillahi fahduhum ila siratil jahim. Wa qalu ya wailana hadza yaumuddin, dan orang-orang yang ingkar kepada Allah ketika melihat kiamat, wah mereka bersedih dan berteriak-teriak, wah kiamat mas ora ana gunane. Hadza yaumul fasl ladzi kuntum bihi tukadzibun, pramila Allah ngendika menungso bengok-bengok, dina kiamat sudah datang pasti kepadamu dan ini adalah hari yang kalian sepanjang hidup mendustakannya, ora percaya, aku ora percaya ro kiamat. Lajeng Allah taala ngendika uhsurul ladzina zalamu wa azwajahum wa ma kanu ya'buduna min dunillah fahduhum ila siratil jahim. Allah taala dawuh kepada malaikat. Malaikat sing jaga neraka niku pinten? 19. Wah, aming 19 kruyuk rampung urusane persis kaya Abu Jahal ngoten niku. Nggih. Dados Abu Jahal punika ketika Allah taala menurunkan firman-Nya wonten ing surat Al-Mudatsir 'alaiha 19 sing jaga malaikat sing jaga neraka niku jumlahe 19. Begitu ayat itu turun, wah Abu Jahal bengok, 19 gampang, krubut wong telu kalah. Maka Allah menurunkan ayat selanjutnya, wa ma ja'alna ashaban nari illa malaikah wa ma ja'alna iddatahum illa fitnatan lil ladzina kafaru liyastayqinal ladzina utul kitaba wa yazdadal ladzina utul kitaba wal mu'minun.
Allah Ta'ala ngendika jumlah malaikat sing 19 memang kami sengaja ciptakan untuk menjadi bencana bagi orang-orang kafir agar mereka semakin ingkar. Sedangkan bagi orang-orang yang mukmin dia semakin bertambah imannya kepada Allah. Lu kok beda? Bapak ibu-ibu, wong-wong mukmin, wong soleh niku ngertos sing jaga neraka niku komandane siji, jenenge malaikat Malik. Malaikat Malik niku nek obah neraka bergerak seluruhnya. Nggih. Karena memang kuatnya, perkasanya, hebatnya dia menggerakkan neraka sendirian iso. Obah kabeh wis sudah rapi. Sing nyeksa kaya ngapa obah kabeh niku ming malaikat siji. Lha iki malaikate ora ming siji, pinten? 19. Maka orang yang beriman semakin takut kepada Allah. Wow, sedangkan orang-orang yang kafir kepada Allah leng jawab alah meng 19 kecil ora kenal malaikate kaya ngapa nggih to. Nggih. Ya hadirin sekalian, Allah dawuh kepada malaikat penjaga neraka, "Uhsyurul ladzina zalamu wa azwajahum wa ma kanu ya'buduna min dunillah." Wahai malaikat, kelumpuke semua orang-orang yang ingkar kepada Allah, sakeluargane yang sama-sama ingkar kepada Allah serta Tuhan-Tuhan mereka, kelumpuke bareng-bareng, maka dikumpulkanlah orang yang jumlahnya sangat banyak. Hanya Allah yang tahu jumlahnya, karena sebagian besar manusia ingkar kepada Allah. Ya, fahduhum ila siratil jahim. Seret mereka semuanya menuju neraka jahanam. Bapak-bapak, ibu-ibu, yang menambah orang-orang itu sedih ketika mereka dikecrek oleh malaikat, diseret bareng-bareng, nengok tengen, wih bojone, nengok ki mau wih anake, nengok mburi wih putune, bareng-bareng dibawa menuju neraka jahanam. Wonten jebule ceritane ibu-ibu, bapak-bapak. Nggih. Goro-gorone kon salat wegah, kon poso wegah, sugih kon ngaji kon sedekah wegah, sugih mblegedu kon munggah kaji. Lah kok ngenyang Mas, munggah kaji niku larang nggih. 35 yuta nggih to, nek munggah kaji 35.000 aku gelem. Mangke lah munggah kaji ning Parangtritis ngoten niku nggih to. Ning ora oleh ganjaran malah oleh dosa. Nggih, Pak. Ya jenenge munggah kaji niku waduh nggih to, wong ning Mekah mriko 35 yuta niku rega wajar. Apa 40 dina nggih to Bapak Ibu-ibu. Ya, bagi orang yang beriman itu ringan, bagi orang yang bermaksiat kepada Allah berat ketika mereka mampu, meskipun mereka mampu. Jangan sampai kisah yang disebut wonten ing surat As-Saffat punika wau menimpa diri kita. Pamen ngomong kok ibadah, Bu, ngibadah. Bapak-bapak ngibadah langkung-langkung panjenengan niku nek sregep ngibadah, panjenengan mendoakan kebaikan untuk putra-putra panjenengan itu didengarkan oleh Allah. Kenapa? Karena salah satu doa paling mustajab itu doanya orang tua untuk anak-anaknya. Nek wong tuane sregep ngibadah, wong tuane gaweane gaple, ayo piye le donga dikabulke. Nggih, ibu-ibu, bapak. Nyuwun ngapunten lho nggih. Fausikum wa nafsi bitaqwallah. Mari kita bertakwa kepada Allah. Ada cerita lagi dikisahkan oleh Allah wonten ing surat Al-Ma'arij, ayatipun ayat 11 dumugi ayat gangsal 11. Nggih. Niki ceritane wong elek malih. Nyuwun ngapunten nggih, kok diceritake wong elek. Jebule ceritane wong elek wonten ing Al-Qur'an itu sangat banyak. Kula ngisi pengaosan wonten ing setunggalipun masjid pendak malam Ahad daerah Gudian mriko. Nggih. Dados kita membicarakan sedang materi kita itu tentang berteman dengan orang soleh dan berteman dengan orang ahli maksiat. Rupanya kula pribadi ketika mencari-cari ayat, Allah itu justru lebih banyak menceritakan tentang akibat buruk orang yang berteman dengan ahli maksiat. Allah punika kathah nyeritake akibat baiknya orang berteman dengan orang-orang soleh. Nggih, seperti apa diceritakan oleh Allah. Namun rupanya wonten ing Al-Qur'an itu lebih banyak Allah menceritakan tentang akibat buruk duwe kanca, duwe sedulur, duwe keluarga cedhak ning jebule ahli maksiat itu lebih banyak ceritanya.
Kenapa? Rupanya Allah berkehendak ngelingke panjenengan sami agar kita berhati-hati, jangan membiarkan kita ini menjadi ahli dosa, orang-orang yang dekat kita menjadi ahli maksiat. Jangan sampai ojo nganti kenapa? Akibat buruknya sangat hebat, sangat besar. Berhati-hati. Surat Al-Ma'arij ayatipun ayat yang ke-11 sampai ayat yang ke-15. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Yawaddul mujrimu law yaftadi min azabi yaumi idzin bibani wa sahibatihi wa akhi wa fasilatihi allati tuwi wa man fil ardi jami'an tsumma yunjihi kalla innaha ladza. Saya bacakan terjemahannya. Yawaddul mujrimu law yaftadi min azabi yaumi idzin bibani. Pada hari kiamat orang-orang yang berdosa dan dia masuk neraka, maksudnya ingin sekiranya dia dapat menebus dirinya dari siksa api neraka dengan anak-anak kandungnya yang dia cintai selama hidup. Matur wahai Allah, selamatkanlah saya dari siksa neraka, gantine anak-anak kula lebokke neraka sedanten mboten napa-napa. Allah loh yang menceritakan, bukan saya. Wa sahibatihi wa akhi. Tidak cukup dia akan matur, wahai Allah, kalau anak-anak saya masuk neraka semuanya belum cukup menggantikan saya, maka masukkan ke dalam neraka istri-istri saya dan saudara-saudara kandung saya seluruhnya, lebokin neraka mboten napa-napa, sing penting kula dipun slametke saking geni neraka. Allah ingkang ngendika, Allah ingkang criyos. Tidak cukup wa fasilatihi allati tuwi, yang ke-13, dan keluarga yang selalu melindunginya di dalam kehidupan dunia saking cintanya. Ya. Orang-orang yang sepanjang hayat bukan anggota keluarga tetapi hubungannya dekat, selalu dibantu, nek duwe masalah dienteng-entengi. Kalau mereka sama-sama tidak beriman, mereka akan mengorbankan orang-orang itu. Pun duh Gusti Allah mlebu neraka kabeh mboten napa-napa, sing penting kula slamet. Oke. Ganti mic nyuwun ngapunten. Wa man fil ardi jami'an tsumma yunji. Tidak cukup itu, dia kepingin mengorbankan semua manusia di muka bumi ini, sing penting selamat kala ora iso kata Allah. Ya. Begitulah hadirin sekalian. Maknanipun punawa maknanipun monggo kula panjenengan sami menjadikan kita ini orang yang selalu bersama dengan keluarga dunia akhirat. Aja nganti dadi wong tuwa sing kelangan anak ten donya saderenge wonten ing akhirat. Ya, doa kita Rabbana hablana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Donga punika dipun sebutaken oleh wonten ing surat Al-Furqan. Nggih. Orang-orang mukmin itu berdoa Rabbana hablana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun. Wahai Allah, jadikanlah anak-anak keturunan kami dan istri-istri kami qurrata a'yun. Ayat ke-74 surat Al-Furqan nggih. Qurrata a'yun, orang yang menyenangkan pandangan mata kami. Maksudnya piye? Ayo. Apa orang yang menyenangkan pandangan mata itu berarti anak putu kudu bagus-bagus, ayu-ayu? Oh, bukan itu. Qurrata a'yun yang dimaksud oleh Allah wonten ing surat Al-Furqan ayat ke-74 punika adalah anak cucunya bersama dengan orang tuanya podo-podo sregep ngibadah sehingga menenteramkan hati orang tuanya. Awit punapa bapak-bapak, ibu-ibu, anak niku nek sugih ora sregep ngibadah biasane lali karo wong tuane. Kenapa? Terlalu sibuk dengan urusan dunia. Bapakne setruk kon bali mlen jawab, "Pak nyuwun ngapunten lagi sibuk nggih, kula kirimi duit." Kok jenengan niki cerita tenanan, Pak? Nggih. Lah sing ngurusi bapak niku sinten? Anak ragil sing pondok dina ming diunek-unekke. Anak ragil niku lulus kuliah, nggih to, nek awake dhewe lulus kuliah, cah sregep ning masjid, nggih to, anake wong sugih nyambut gawe
seadanya, mungkin dolan ning pasar, nggih numpake kronjot. Ora gelem merantau keluar kota, ketika ditanya lu ngopo to lek ora gelem nyambut gawe kaya kakangmu mbakmu, karena kakak-kakaknya sukses nggih to. Di luar kota Semarang, Surabaya, Jakarta, Bandung semuanya nyebar lah mungkin. Intinya kakak-kakaknya itu semuanya jadi wong sukses, sugih-sugih semuanya di luar kota. Anak ragil niku len jawab, kula kepengin bekti kalih tiyang sepuh, Pak. Bapak ini ra iso nampa pendhuaken dina niku putra lakim diunek-unekke. Nggih. Sampai suatu saat bapak ini stroke brek. Begitu bapak ini stroke zaman semantan trio ini saya dapatkan belum ada WA. Ini WA ini sekarang ceritanya saat dari nganton WA. Begitu bapaknya stroke, telepon semuanya, Pak, Mas, balik, Mbak, balik, bapak sakit. Lah kok kabeh putrane sing sugih-sugih di luar kota niku len jawab padha mangan ora kangsenan lho. Hebat to. Telepatinya hebat. Padha-padha wah kekuatan. Jawabane padha. Napa niku? Pak, mohon maaf kami sibuk, kami hanya bisa ngirimkan uang. Hebat to. Nggih. Lah niki wong sugih ora butuh duit, ketika dia sakit dia kepengen ditemani oleh anak-anak dan cucu-cucunya. Jebule anak putune ora ana sing kenal karo bapakne simbahne. Sing kenal sinten? Putra ragil. Sing segep ngibadah, sing pendak ming dionek-onekke niku wau. Sampai putra ragil niku cerios. Dia menyampaikan setiap kali masuk ke dalam kamar mesti bapak ini nangis. Nggih. Karena yang nyuapi putra ragil, sing ngedusi putra ragil, sing nyawi putra ragil, ngenteni kelambi putra ragil. Lho kakang-kakangne Mbak Yu sing sugih-sugih ten pundi? Ora kenal wong tuane. Ibu-ibu, bapak-bapak niki cerita tenanan. Ampun ngantos kula panjenengan sami menjadi orang tua yang kehilangan anak ketika kita tinggal di dunia. Apa meneh benjang wonten ing yaumul akhir. Kalau kita kepengen anak-anak kita setia dengan kita, ngerti karo wong tuane, jadikan anak-anak kita dadi anak sing saleh. Pertama kon salat, sregep salat. Nggih. Begitu hadirin sekalian, langkah pertama karena ibadah yang paling penting itu salat. Jadi ora ana wong saleh ora salat itu mboten nonton. Ana Mas, nggunaku ki ana, Pak saleh ora salat. Oh jenenge saleh niku. Jenenge Pak saleh ora gelem salat. Ini nek wong saleh tenanan maka tidak mau. Apa kok kenapa orang dikatakan saleh? Imam Ibnu Katsir ngendika, karena dia selalu beramal saleh maka dikatakan orang yang saleh. Nggih hadirin sekalian. Makaten. Ini kehidupan kita sehari-hari loh ibu-ibu, bapak-bapak. Ya. Awit kula panjenengan sami kalau hidup di dunia itu ujungnya napa to? Sakjane mung kepengin tentrem uripe. Nggih mboten? Nggih. Wong nyambut gawe numpuk bondo niku intine mung kepengin uripe tentrem. Sedangkan orang tidak akan pernah tentram ketika dia lupa kepada Allah. Nggih, ketoke bojone bagus, istrinya wayu. Nggih, nyuwun ngapunten. Lah kok selingkuh to? Niki cerita tenan lho Bapak Ibu-ibu. Tragis nggih. Suaminya dokter bagus, ganteng, sugih, istrinya cantik jelita. Nyuwun ngapunten, istrinya itu akhirnya selingkuh dengan seorang laki-laki tua, bekisi, ora bejaji wujude. Tan pundi niku Mas kok tega-tegane rasah diceritake tan pundi? Tan Jogja apa komen? A'udzubillah summa a'udzubillah. Ya, bukan jaminan ibu-ibu. Bukan jaminan. Yang membuat kita bahagia itu apa? Kedekatan kita dengan Allah. Huwallazi anzala sakinata fi qulubil mu'minin. Dialah Allah yang menurunkan ketentraman di dalam hatinya orang-orang mukmin. Langkah pertama kepengin dadi wong mukmin, salate dijejeke sik. Nggih, ibu-ibu, bapak-bapak. Cekap punika ingkang saged kula aturaken lho kok cepet. Lah awit niki mangke wonten acara pembagian santunan untuk anak yatim. Jam 7 kirang pinten menit di tempat saya, kirang 47 menit. Sekian dan demikian apa yang bisa kita bicarakan. Sebelum saya tutup, ada waktu tanya jawab 5 atau 10 menit. Sumangga menawi wonten pamundutan pirsa saking ibu-ibu utawi bapak-bapak
Sumangga. Cekap. Kudune ana sing tekon. Wah, monggo Pak, monggo Pak, monggo. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nyuwun ngapunten nggih. Dalam Al-Quran itu disebutkan malaikat itu hanya 10. Tapi kenapa malaikat Malik itu kok punya teman 16 itu malaikat teman ataukah? Dados ibu-ibu, bapak-bapak, malaikat punika jumlahnya berapa? Jumlah malaikat itu makhluk yang paling banyak, Pak. Nggih. Menawi wonten ing setunggalipun riwayat, Kanjeng Nabi kita nyebataken kalau jumlah jin, malaikat, jin dan manusia itu misalkan 100, maka jumlah malaikat itu 99. Satu bagian itu bagiannya jin dan manusia. Satu bagiannya jin dan manusia itu nanti dibagi 99 bagiannya jin, satu bagian jumlahnya manusia. Nabi Muhammad ketika Mi'raj ke Sidratil Muntaha ngendika, di bawah arsy-Nya Allah itu ada Baitul Ma'mur. Setiap hari ada 70.000 malaikat yang masuk dan tidak pernah keluar selama-lamanya. Nabi Muhammad ketika Mi'raj ke Sidratil Muntaha ngendika, beliau ketika diajak naik ke langit, belum menyampaikan tidak ada setiap jengkal tempat di langit kecuali pasti ada malaikat yang sedang sujud. Dados malaikat itu jumlahnya sangat banyak, yang dikenalkan namanya kepada kita sedoso, yang diperkenalkan namanya kepada kita jumlahnya 10. Itu yang kita kenal namanya. Seperti kita tinggal di Indonesia, jumlah penduduknya 270 juta manusia, sing dikenal paling ming wong 250 jenenge. Nah, kira-kira begitu, Pak. Nggih, Nabi Muhammad criyos wonten ing setunggalipun hadis bahwa neraka itu oleh Allah Ta'ala diikat dengan menggunakan 60.000 rantai, dan setiap rantai itu dipegangi oleh 60.000 malaikat. Makaten. Panjenengan pernah mendengar nama malaikat jenenge Hizqiyail yang menceritakan sahabat Ali bin Abi Thalib? Jebule ana malaikat jenenge Hizqiyail. Kita kenale Israel, Israfil, Mikail, Jibril, nggih to, il ngoten niku biasane. Lah niki wonten malaikat Hizqiyail. Malaikat Hizqiyail punika sahabat Ali bin Abi Thalib ngendika sayapnya 18.000 sayap. Yang mana satu sayap dengan sayap yang lain itu jaraknya 500 tahun perjalanan. Malaikat Jibril punika ming setunggal. Dia memiliki 600 sayap, hadis sahih. Wonten ing riwayat sanesipun Nabi Muhammad ngendika kalau satu sayapnya malaikat Jibril dibentangkan, maka langit dan bumi akan tertutupi oleh satu sayapnya malaikat Jibril. Nggih. Jadi Allah itu punya makhluk yang jumlahnya paling banyak dan paling setia dengan Allah, injih punika para malaikat. Maka kita menyebutnya malaikat karena jumlahnya banyak. Kalau kita menyebutnya satu itu malakun, Bapak-bapak. Jadi malaikat niku jamak, bentuk banyak di dalam bahasa Arabnya untuk malakun itu malaikah. Kalau satu maka namanya malakun. Contohnya sinten sing malakun punika? Malakul maut. Ya, malakul maut alladzi wukila bikum kata Allah, dan datanglah malaikat. Nah, nek nyebutnya malaikat. Malaikat maut niku mung siji. Tapi dia diberi kekuatan oleh Allah untuk mencabut nyawa manusia 1 detik 1 miliar manusia biasa. Kenapa? Wonten ing setunggalipun riwayat dipun sebataken bentuk aslinya malaikat maut sing ming siji niku wau itu meletakkan bumi di antara kedua kakinya. Jadi nek nyabut ning bet-bet rampung urusane. Kenapa? Saking kuatnya, saking besarnya malaikat maut ning ming siji. Sakjane nek basa Arab li nyebut malakun. Tapi kalau bahasa kita ora biasa nggih. Kita pun kula panjenengan sami biasanya nyebataken nggih malaikat ning dianggap sama lah begitu saja. Ngaten nggih, Pak? Wonten malih? Monggo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Pitakonan kula menika kathah ingkang boten menapa nggih cocok kalian
pitakenan kula dados menika. Bagi anak-anak atau orang-orang yang tidak sholat, Nggih. itu nanti kalau meninggal dunia Nggih. perlu disolatkan apa tidak, Pak? Nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Niki jawabane kebiasaan nggih. Menawi panjenengan tindak dateng masjid Jogokaryan, niku nek ana wong mati ora salat, ya ora oleh digawa neng masjid disolatke wong ora salat kok. Mekaten. Kula namung kepengin matur ibu-ibu, bapak-bapak, as-sholatu imaduddin. Salat iku cagaing agama. Faman taroka faqad hadamatin. Orang yang meninggalkan salat maka dia telah merubuhkan bangunan agama. Salat punika amal yang fungsinya seperti kantong. Kantong niku sak. Panjenengan tindak tebih ngasta dompet, isine duit lebokke neng sak mburi nggih to. Niku nek wong sregep salat nggih to, itu seperti orang bepergian jauh besok di hari kiamat, dia seakan-akan tidak bawa apa-apa ning neng jeron sak mburi dompetnya kandel. Isine duit akeh. Nek wong salate bolong-bolong berarti dompete sae ya rada bolong. Kricik-kricik tiba 1000 2000. Nggih to, ning nek wonge ora salat niku mangke nglebokke dompet ketuk Surabaya diranggeh kecekele bokong. Lah kok iso? Lah sae bolong. Kita tahu dari mana? Dari hadis Rasul. Rasul kita ngendika kama qala awwalu ma yuhasabu bihil 'abdu yaumal qiyamati as-shalah fa in saluhat faqad anjaha wa aflaha wa in fasadat faqad khaba wa khasara. Sesuk ana ing dina kiamat amal yang pertama kali dihisab adalah salat. Siapapun orang yang salatnya baik, dia beruntung, dia selamat. Barang siapa salatnya rusak, maka dia pasti rugi dan pasti celaka. Ngaten. Dadi nek ana wong ra gelem salat kok disalatke ketoke ana manfaate mboten? Abot to? Nggih. Mekaten. Nggih. Mekaten. Cekap nggih Pak, nyuwun ngapunten niki wekdalipun jam 6 kirang 7 kirang 11 menit awit wau panitiane ngendikanipun jam 7 kurang 10 menit selesai. Nyuwun ngapunten menawi wonten pambulutan pirsa, monggo mangke ditanyakan kepada ustaz-ustaz yang lain. Mugi-mugi Allah memberikan kita kebaikan. Kalau ada perkataan yang tidak berkenan, saya mohon maaf sebesar-besarnya. Walhamdulillahirabbil alamin. Saya kembalikan kepada pembawa acara. Sekian dan demikian. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.